Ha uperiremínte Jesús osẽ Nazaréagui, upe Galiléape oĩva, ha oho ysyry guasu Jordánpe ha oñemongaraiuka Juan Bautístape. Osẽvo pe ýgui ohecha osoro yvága ha pe Espíritu oguejyha hi'ári pykasúicha. Ohendu peteĩ ñe'ẽ oúva yvágagui. Nde ningo che ra'y ahayhúva, nderehe che aguara. Ha upevovemínte pe Espíritu omyaña ichupe yvy perõ gotyo, ha upépe opyta cuarenta ára ha aña oipy'ara'ã ichupe. Oiko mymbasagua'akuéra ndive ha umi angelkuéra oipytyvõ ichupe.